Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan mencoba mengupgrade RAM Lenovo IdeaPad 320 dengan RAM 16 GB. By the way, ini RAM bawaannya 4 GB ya guys ya, dengan VGA 2 GB kalau nggak salah. Saya akan mencoba RAM Pigen 16 GB. Sebelumnya, kalau tidak keberatan, silahkan tekan tombol subscribe. Oke guys, sebelumnya kita bongkar dulu laptopnya. Kita buka casing laptop. Oke guys, ini bagian motherboard dari laptop. Ini laptop IdeaPad 32014 AST. Oke, kita akan coba mengganti RAM-nya. Bisa dilihat guys. Oke, cara membukanya tinggal dipijit aja ini guys. Oke guys, kita coba dulu guys. Sebelum kita coba dulu, sebelum kita pasang baut, kita coba dulu. Oke guys,
Kita cek melalui DX dia guys. Oke guys, bisa kita lihat guys, RAM-nya 16.380 MB atau 16 GB. Hasil ya guys, ternyata bisa guys. Atau kita lihat di CPU Z. Memori. Oke guys, bisa kita lihat guys, DDR4 16 GB. Ternyata bisa ya guys ya, bisa ditambah jadi 16 GB guys. Atau kita lihat lagi di my computer guys. Ini guys, bisa dilihat guys, 16 GB guys ya. Jadi ternyata bisa guys, walaupun di spesifikasinya upgrade-nya maksimal 8 GB guys, tapi ternyata bisa guys sampai 16 GB atau bahkan mungkin 32 GB bisa juga, asal kalian beli RAM 32 GB satu keping yang harganya memang mahal guys. Ya guys, cukup segitu saja dulu guys. Sekian dari saya guys, video dari saya guys. Terima kasih sudah menonton guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.